Drži on. Drži pušku samo, sad će doneti kjer aport. Aport, Bolt! Bravo, Bolt. Pusti. Bravo. Pokupili. Moram malo da snimam, kojo? Ha? Jel dozvoljeno? Pogledaj kakve su mi ruke. Teško da ideš klanjati. Svinjokolje, a? Nisam promijenio patron. Nema veze. Imam drugi. Pa da, tu si ti pored mene. Stari Kiza, strelac. Daj. Pa bit će ovdje još. Ne, bit će tu valjda fazana, trebalo bi. Pazi koka! Dobila ispod repa. Ispod repa dobila. Daj se jednim lepim locem da završim snimak, ej. Mahni, Kizu, molim te.